Alo, alo, chào tất cả muoz-doic, domh benv Iu-Mienh. Mbuo haaix dauh se oix yiem ndongx oc, yie bueix hoc leiz zoih cing. Yie ih hnyangx 38 hnyangx, yie yiem thôn Nà Khẩu, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Yie se maaih se zoux norm kênh YouTube, YouTube zoux Iu-Mienh domh benv, gorngv waac gorngv gouv, zoux mienv zoux sai. Yie se taux ih zanc gaengh duqv gorngv gouv bun mbuo zuangx muoz-doic lingh lungh ndiev duqv muangx. Ih hnoi yie faam hlaax naaiv saeng-hmz hnoi, yie zoux aav liuh dorn njang maengx mbaengx-gorn, hiav naaiv domh mbaengx, hiav naaiv mbaengx-gorn, uix ziex norm jai ziex dauh dungz. Yie naaiv ih hnoi yie hnamv duqv maaih gouv nyinh nyei doh naanc gouv, yie oix gorngv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv muangx. Yie fih dangc cuotv seix daaih faix fitv yie ngamv duqv 5 hnyangx nyei die yiem aqv, nyei mboz matv weic loz-hnoi kouv haic. La'ngorqc hnaangx nyei die se wih mingh goux yie mbuo dorn-jueiv, auv-jueiv mingh wetv ndoih-saengx daaih uix yie mbuo. Ngorc 5 hnyangx mv maaih ndiangx hueiv njiec caeng, wetv ndoih daaih uix yie mbuo mbaeqv, ninh mbuo mienh mangc zanc haic. Deix janx mangc ninh zanc mbaeqv, ninh gux hnoi-hnoi mingh jiex gemh laic, mingh wetv duqv ndoih mbaeqv, deix janx gux bingx jienv mingh nimc ninh nyei. Ninh mingh duqv ziex hnoi mv duqv ndoih hieh ndoih, ndoih-saengx naaic mv duqv dorh nzuonx daaih bun auv-jueiv mbuo nyanc. Auv-jueiv mbuo hnyouv sie oix daic liuz mbaeqv ninh se aengx taux da'feix hnoi mbaeqv ninh se buatc daaih janx aengx zorqv, ninh se zorqv daaih janx mborqv daic. Mbaeqv ninh mbuo zorqv nyei die mingh zoux zuiz, gaengh 5 hnyangx, 4 hlaax ninh mbuo zorqv nyei die mingh taux gaengh 5 hnyangx. 11, mbuo nyei 11 hlaax, ninh mbuo nyei 12 hlaax, ninh mbuo zorqv nyei die mborqv daic, daic ndiev tỉnh Tuyên Quang. Ninh mbuo mingh biopv yiem cây 31 Hàm Yên. Ninh mbuo se thông báo bun yie mbuo dorn-jueiv auv-jueiv yiem biauv se duqv hiuv nyei. Wuov norm hoc yie ngamv 5 hnyangx mbaeqv yie se mv hiuv nyungc sic. Daaih mbaeqv ih hitv naaiv daaih yie se doh naanc haic, yie 5 hnyangx mv maaih die aqv. Liuz maa yie duqv 6 hnyangx nyei maa aengx mingh duqv nyei teix. Buatc yie mbuo faix korv-lienh haic, mingh lorz duqv nyei teix diex daaih tengx zoux diex goux yie mbuo. Mingh lorz duqv dauh da'nyeic diex daaih yaac maiv horh duqv yie mbuo, yietc nouz yie mbuo haic. Daaih yie mbuo yaac maiv ziouc duqv. Yie duqv 7 hnyangx mbaeqv yie ganh, yie bieqc dauh youz, yie mbaeqv mbuo hienx naaic, domh mienh mbuo hienx zoih cing. Daaih yie maiv daaih nor, nyei youz mbaeqv heuc Fin, hitv ninh heuc Zoih Liemh. Mbaeqv geux yie mbaeqv i muoz ganh mbaeqv se năm 1995 naaic. Mbaeqv biaux mingh jiex mingh zoux norm liuh jiex kuei ndan naaic. Yie hitv naaiv mangc buatc jiex nor, qaqv wetv aav ndau nzangc siqv faaux mingh. Yie zoux aav liuh nor, yie ganh zoux duqv i buo hnyangx, zoux hnyangx-cun zoux liuh, wetv lingh wetv deic daaih zoux yiem laic. Mbaeqv yie ganh zoux duqv 3 hnyangx mbaeqv taux gaengh zanc hnyangx yie wetv duqv lingh. Daaih liuz mbaeqv zuangx lingh, zoux lingh zuangx jienv nor liuz mbaeqv mingh aqv, mingh kouv haic, mingh lorz zoux nyaanh zoux zinh. Mingh taux mbaeqv maengx Mbatc Aenx laic, Thi Loa xã, Mbatc Aenx thôn. Wuov se batv yie, yie laic, yie ngaanh duqv la'hnyangx, yie ngaanh duqv 17 hnyangx, ngaanh 16 hnyangx. Nor batv yie, yie laic mbaeqv nor se heuc zorqv yie, yie laic, yie kouv haic doh naanc. Mv maaih diex, mv maaih maac yaac mingh da'nyeic teix mbaeqv mbuo ganh yaac se doh naanc haic nor heuc yie laic zorqv yie tengx nor zoux dorn. Yie se longc yie laaic yie se zoux tengx ninh mbuo zoux dorn duqv i buo hnyangx, taux japc sien hnyangx. Weic ninh mbuo faqv nor, ndapc naaiv hlang Thụy Điện Tuyên Quang imx faaux mbe, yie mbuo mv gaengh nzih nzon mbe, yie chuẩn bị nzuonx. Liuz ninh mbuo jauv nyaanh nzih nzon. Nyei ong-daa yaac mingh zorqv duqv nyaanh liuz, ninh mbuo giải ngân mbe, ninh mingh zorqv duqv nyaanh mbe ninh maiv. Yie nzuonx daaih ninh mbuo gorngv bun yie biei kouc yie i hmuangv ziouc i dauh fu'jueiv. Ninh gorngv se bun yie nduqc 10 ziouc hnangv. Nor mbaeqv mbuo yietc norm m'nqorngv mbaeqv 25 ziouc mi'aqv, ninh mbuo se bun yie nduqc 10 ziouc mbaeqv yie mv longc. Zoux gau ninh mbuo se bun yie duqv 20 ziouc. 20 ziouc daaih yie nzuonx nyei deic-bung. Yie se hnamv zuqc longc dauh mbuo nyei mienh. Yie se mv oix longc ndai, longc ndai yie se zoux mv benx. Yie se jauv guqv ziouc bun ong-daa maa diev mbuo, yie jauv leiz-jing nyaanh, yie yiem buo hnyangx tengx ninh zoux buo hnyangx laangh, yie se jauv guqv ziouc leiz-jing nyaanh, yie se dorh jienv nyei auv, dorh jienv i dauh fu'jueiv nor nzuonx daaih. Nzuonx daaih naaiv ninh mbuo laangz zong nor yaac mangc yie zanc. O, muoz-doic mbaeqv gorngv mbuo nzuonx daaih gorngv kaux cien bungh aqv, muoz-doic yaac mangc mbuo zanc mbaeqv. Mbuo maaih dauh ngongh nor yaac zorqv mbuo nyei bungx zaux nqo jaan mingh. Bungx ngongh wiangh bungx zaux nqo jaan mingh. Ngongh mbuov nor yaac zorqv mbuo nyei zunc ndorpc kamx daic mingh. Doh naanc haic o, mbuo zuangx muoz-doic o, yie mbaeqv kouv haic, doh naanc haic. Zoux haaix nyungc nor yaac mangc zanc, zoux haaix nyungc nor yaac zoux hoic mbuo. Yie se mv maaih duqv zoux hoic ninh mbuo haaix nyungc. Nor se gorngv cien bungh muoz-doic juangc ong bun njiec nor se gorngv laaix yie nor ganh gorngv duqv benx waac-baeqc. Gorngv se yie zoux hoic ninh mbuo, yie mv haih zoux haaix nyungc. Yie faix fitv mbaeqv cuotv daaih haiz mv maaih diex mi'aqv. Yie ganh yaac mv mingh doqc duqv sou yaac mv hiuv sou nzaangc. Mbaeqv taux 97 laaix mbaeqv yie se doqc jiex zei sou, doqc nor gorngv heuc phổ thông laaix. Yie se doqc duqv taux lớp 1 liuz mbaeqv lớp 2 mbaeqv yie mv doqc mi'aqv. Kouv haic yie guangc. Guangc liuz mbaeqv nzuonx daaih mbaeqv yie ganh mingh zoux seix zaangc zoux muonh buang mi'aqv. Taux năm 2001 naaic mbaeqv yie aengx mingh, mbaeqv yie aengx longc auv, doh naanc haic, yaac mv hiuv nzaangc mbaeqv, yaac oix hoqc zoux sai zoux mienv yaac mv maaih mienh mbuox, mbaeqv yie ganh gouv mingh mor. Buatc ninh mbuo doqc sou lauh mbaeqv yie gouv mingh mor mor mangc mbaeqv yie se haih zuotc duqv deix haih langv haic tingv haic nyei. Se zuotc duqv daaih se zoux duqv aav baav heuc mingh sipv duqv aav baav jaa-fin-mienv. Mbuo biauv nyuoz jaa-fin-mienv se mv ngorc duqv daic. Nor ninh mbuo muoz-doic gorngv laaix se mbuo hoqc guai deix hoic ninh mbuo, mbuo mbaeqv haic mv hiuv haaix nyungc. Thì taux 2005, 06 laaix se zoux duqv aav biauv-liuh yiem jiex jiex gemh jiex ndaamv-mbaiv, mv maaih ndau mv maaih lingh. Nor mv bun yie yiem ndiev yie mv maaih ndau, yie zoux aav biauv-liuh dorn. I gox ganh geu i dauh fu'jueiv, geu dauh youz, jauv gorngv dauh nyei youz heuc ga'fin wuov. Se gan yie, yie laaic. Yie aengx mingh zoux laangh nzuonx daaih, zoux i buo hnyangx laangh nzuonx daaih, yie ganh aengx zoux aav biauv-dorn se dauh youz se gan yie. Gan taux ninh longc auv se benx mienh. O, doh naanc haic o, i muoz ganh se morh haic nyei. Tengx ninh gan mbuo se zoux taux ninh longc auv liuz, longc auv mbaeqv se aengx mbenc ninh nyei auv sung. Liuz mbaeqv hitv ninh ka'lengc yiem yaac ziangx yiem nitv jienv nyei biauv, se yiem qaqv, qaqv kuh ndaan. Ninh biauv se nitv nyei biauv, i muoz se fih ndaangc faaux yaac doh naanc hlo daaih nor yaac mangc zanc. Mbaeqv ninh mbuo se zoux hoic yie, o, gorngv tin gorngv ndeic dorh yie gorngv waac-baeqc gorngv mbuox ninh mbuo muoz-doic gorngv yie zuangx ndie mingh mengx zoux weiv zoux laangh zuotc duqv, zorqv duqv maaih ndie zuangx daaih doqc ninh mbuo, zoux ndon gienc yie, từ 2007, 06, 07 nor gienc, 2010 nor yaac gienc, Se gorngv yie zuangx ndie doqc mienh, yie bungx mienv mborqv mienh, yie maiv gaax haiz mienv haiz mv hiuv jauv, mienv hiuv duqv zoux naaiv haaix, hoqc haiz njoux maengc mv hingh, ninh mbuo gorngv laaic se yie hoqc daaih hoic ninh mbuo. M'dauh mbaeqv ninh buatc yie zoux youz ninh, ninh mbaeqv zoux gorx yie, ninh lorqc hlo mbuo lorqc faix. Mbaeqv ninh buatc mbuo tengx ninh faaux hnangv fai ninh daaih duqv eix zoux hoic mbuo, liepc fim gorngv hoic mbuo fai yie se ninh mbuo gienc yie gong an faaux daaih điều tra liuz ziex torngx yaac mv buatc mv haiz maaih haaix nyungc gorn. Zimh mingh dangx jiex nyei liuh yie zuangx deix qauv-sui ninh guv gaeqv nyei nyanc. Ninh mbuo haaix dauh se guix jauv se gaeqv. Naaiv ninh gaeqv nyei qauv-sui nyanc, ninh gorngv laaic se dongh deix qauv-sui laaic, ninh gorngv yie zuangx ndie laaic, ninh doqc ninh laaic, ninh ganh gaeqv nyei nyanc. Ninh ganh daaih gorngv baeqc waac daaih hoic yie. Gorngv taux 2012, 13 laaix, ninh mbuo aengx daaih aengx gienc ninh, aengx zoux ndon aengx gienc yie, ninh mbuox zuangx muoz-doic yaac gienc yie. Gorngv se zeiz yie zoux hoic mienh gunv nor, gong an faaux daaih điều tra mv maaih, ziex torngx mv maaih. Yie se haiz hnamv zuqc haiz ninh mbuo zoux hoic yie doh naanc haic. Nor mangc yie zanc cung mingh. Ninh mv ganh gorngv nduov gaax ziangh laangz ov, mbatc mbongv haaix lauh nduov gormx muoz-doic haaix dauh yaac nduov liuz gorngv hoic yie, se hoic yie. Yie zoux hoic mienh, yie doqc mienh gunv nor. Ninh gorngv zoux saeng-sic daaih hoic. Taux 2014, 13, yie haiz ninh gorngv duqv doqc haic. Yie se haiz mv hnyouv mbuo se mv haiz maaih dorngc, mbuo se mv haiz ga'nziex, yie se cox duqv maaih diuh nzung. Yie taux ih zanc yie se ziangx 2013 laaix, yie se cox daaih yie se baaux mbuox ziuh diuh lungh ndiev nyei dorngx nor hoqc mbaeqv mv maaih YouTube, mv zoux faaux duqv hingh. Se baaux hnyouv yietc mun, gunv se gorngv wuom-mueic gunv se cuotv, gorngv mv benx diuh nzung. Hitv nyei nzung se tuonc duqv maaih. Diuh nzung hitv se maaih mienh yiem điện thoại nor se liuz duqv yiem thẻ nhớ se maaih. Yie hitv gorngv bun mbuo ziuh diuh lungh ndiev domh benv Iu-Mienh tengx yie muangx, tengx yie jaiv nzauh, tengx yie nziang leiz, mangc gaax yie gorngv naaiv zuqc lorz mbuo zuangx muoz-doic se bun norm like. Yie camv norm đăng ký yie, diex hnoi yie aengx gorngv mingh wuov ngaqv. Hitv yie gorngv taux naaiv nyei doh naanc gouv gorngv taux zoux seix zaangc naaiv, yie longc auv nzuonx daaih ninh mbuo zoux hoic yie naaiv hnangv. Diex hnoi cuotv mingh yie aengx gorngv duqv wuov ngaqv, duqv 2013, 2014 naaic mbuo gorngv jiex zei heuc 2013, 14 mbaeqv 13, 14, 2013, 2014 mbuo Iu-Mienh, domh benv Iu-Mienh mbaeqv heuc 13, 14 naaic hnyangx. Yie dorh daaih naaiv hingv ninh mbuo se zoux hoic yie, se maaih camv nyungc hoic yie nyei. Daaih mbaeqv nor se zoux mingh zoux daaih nor se buatc zoux haaix yaac se zoux, mbuo se mv maaih dorngc nor mbaeqv nor se zoux gau nor ganh tov mbuo heuc longc zoux muoz-doic hnangv nor. Yie hitv yie gorngv taux naaiv nyei gouv doh naanc gouv, yie gorngv taux naaiv bun mbuo zuangx ziuh diuh lungh ndiev muoz-doic muangx. Mbuo muoz-doic tengx dangv muangx yie diex hnoi, mv baac yie se aengx zorqv laaic yie deix nzung mangc gaax haaix dauh maaih wuov yie se aengx zorqv laaic daaih yie aengx faaux YouTube bun mbuo ziuh diuh lungh ndiev muangx. Jauv mbuo zuangx muoz-doic Iu-Mienh oc. Orv lorh, orv lorh, lauh haic mv buangh mbuo muoz-doic yie. Gu gu lapv lorh tengx seng, la'guaih gu gorngv yiem ganh weic ndau nzuonx mienh. Mienh tengx dongh faang gong nzoh lorz zaaux, morc tengx sai faang gorx ndaaiv nziv, sic zieqv lunx waac loix ngaengc, zoix lorz gorx daanh tengx jiv maengc ndongc nziv. Jiv laaix mbuo gorngv mv hiuv mbuo ziex laanh. Taux ziangh hoc mbuo zoux mbuo gorngv nduqc laanh mbuo gorngv yietc mengh, gorngv i laanh mbuo gorngv liangc mengh, buo laanh mbuo gorngv san mengh. Ndongc nziv mouc sic zih nyienx gorx tiqv hangx gaav ziv sienh tongx samx ndau gorx liangv jiv. Laanh luqc maac ndau i zieqv buv maengc gorx yiem fuqv dengx gaanc. Gu gu gorngv nyienx daaih gaav gu gu lapv lorh tengx seng. Maac ndau i ziex, baac gaamv sengx ziouc guoqv hiuonx, baac gaav gorngv sengx hiuonx guoqv ziouc. Mbaeqc sengx hiuonx guoqv ziouc, i ziex sengx doqc gorngv wangc siangx guanv hiaaz. Mauv nienx mauv nyuqc gorngv mauv nyanc mauv zeix, yienx zoih yienx ndongc ga'zic. Mbaeqc yienx ndongc ga'zic gorngv faaux mauv gaax muonc ndaauv siangx. Taux ziangh hoc mbuo zoux gorngv jienv dauh nyei ziouv faaux mbuoqc, hitv naaiv mbuo gorngv faaux mauv hnangv. Gaax muonc ndaauv siangx hiaangx ndaanh gorngv li noic. Zuqc zong mbaeqc mbuo gorngv zuqc zong mbaeqc mbuo gorngv heuc hiaangx ndaanh. Jaa-fin naaiv mbuo gorngv heuc siau hiaang weic siangx naaiv hnangv. Hiaangx ndaanh li noic ciem hiv zuqc zong mengh hiaangx. Waanc qiex gorngv zuqc zong sueiv waanc. Mbaaih qiex mbuo gorngv lienc huaav zaauv zaanv. Gorqv nyienc o, lienc huaav zaauv zaanv, guv huaav miv zaauv. Mbaeqc guv huaav miv zaauv, daav zorc gorngv baac ziqc ngaanc nzienx. Baac lamh hiaangx ndaanh gorngv li noic. Hnoi zanc yietv ndorngx sanc ceng gorngv zengx maengx guv zanc daaih doz. Guaav zoih dongh namx siv baac, dongh tengx ndaauv siangx. Longc ndorh gorngv jiv weic siuv hiv yietv luv nyic luv mengh hiaangx. Yietv luv gorngv nyic luv sueiv waanc nzaaux bueix zaauv zaanv. Dongh lorz saauv bengv siv gorx yuonh zengx. Mbaeqc zanc ndaangc gorngv guv huaav miv zaauv jiem baac ngaanc nzienx. Sanc zaauv muonv nguaaiv zorng jiv sengx tien taaih zorc mengh hiaangx. Weic ndau nzuonx mienv dongh tengx gorngv ndaauv siangx. Pou jiv daaih mienh longc nzorng, gorngv daic lorh, mbuo gorngv daic mietc, citv fingx, citv fingx mbuov se heuc daic mietc, citv fingx maengh mbuo heuc siouv mietc. Siouv mienh longc nzorng, yaac se gorngv dienx caatv baac zong gorngv miv zaauv, baav guv jiv mengh ndongc nziv. Naaiv taux wuov mbuo gorngv ziex laanh, zipv baac zong diuv mbuo gorngv ziex laanh, hiuv naaiv mbuo gorngv jiv mengh hiuv ziex laanh hnangv. Ndongc nziv laanh hnyouv gorngv saengv ziepc, baac gaamv laanh hnyouv gorngv taamv yiem. Daaih tongx gorngv baac zong i ziex. Mbaeqc siangx ndaangc gorngv baav guoqv sanc ceng daaih doqc haac ndaanx baav guoqv o buv luv zong bengx. Weic zong tuix zaaux luv luv suonx tongx. Mbaeqc zorng qiex gorngv lorz siamv daaih qiex lorz mauz naaiv amx maaih naaiv mbuo ganh gorngv ngorc lengh ceng seng. Mbaeqc yietv guv gorngv nyei ceng weic ndau nzuonx mienh. Yaac se daaih tongx samx ndau gorngv liangv jiv laanh luv maaz ndau i ziex, deix se mv maaih mbuo ganh gorngv naaiv. Baac yienh i ziex baav yienh gorngv daaih gong saauv nziv. I ziex baav yienh gorngv horh i fongc nzengc. Yienh weic yienx ndongc ga'zic faaux mauv, mauv sic ziev naaiv mbuo gorngv mauv haaix ziangh hoc mbuo gorngv jienv daaih faaux nyungc naaiv sic ziev. Gaax muonc ndaauv siangx nyienc dengx baav waangc o nyienx hauh baac orn. Sic zorc muonc luqc, guaav zong gorngv koi cuotv gorngv dimv cuotv. Naaiv gorngv mingh caux jaiv nyei buonc mbuo zuangx muoz-doic aqv. Naaiv hiuv yie eix naaiv, naaiv gorngv caux jaiv nyei maaih dauh i ziev. Mbaeqc jiv weic sienx zuqc ga'sienx saeng-zoih yangh genv sic siangx suv qiex baac minc. Siou qiemx mbic mbatc heuc leiz hietc faanx corc caeqv gaaix. Ga'zic o sic zorc muonc luqc, se sic zorc muonc luqc gorngv yaac se mauv nienh mauv fuix. Naaiv ninh gorngv jiem ninh, naaiv mbuo hiuv mbuo gorngv mauv ninh hnangv. Mauv ninh mauv fuix cun gueiv ih lorz gorngv lueiz gong nzuonx ndongx. Baeqc biuv nqoi singx, liz nyic zaangc tanv baac cuqv saangx nyaac. Mbuo gorngv leiz-nyouc mbiauz faaux tanx, miev nyungc se nqoi nyaah se cuotv liuz nor. Weic ziqc ziqc nyienx dorh daaih caaix huaav namv niqv. Da'hoi aeqv, yaac se gorngv dongh hnyangx siex daaux, namx hnyangx siex mueiz. Ih hitv naaiv mbuo mv zoux ndeic, mbuo gorngv lingh hnangv. Da'hoi aeqv, dongh hnyangx lingh daaux, namx hnyangx lingh mueiz. Mbaaux nzanc mv guv zih liangx, hnangv naaiv aeqv, gaengh zuangx. Njiec yaangh cepv zuangx, mbuo zoux lingh mbuo gorngv njiec yaangh cepv zuangx naaiv, mbuo gorngv zoux ndeic nyei buonc hnangv naaiv gaengh zuangx. Maiv hnangv naaiv gaengh zuangx, hnangv jiex ih loix, nzueic gorn saauv cuv, ziouc jiex ih loix, nyiemv ndaauv gorngv daaih maaiz. Dongh jiex gorngv fongc daaih angv daaih songv ov saauv duqv nzuonx saaux. Maiv saaux gueix corngx longh gorngv li nuaiv, corngx kuv li ndaaux. Liuz se gorngv corngx kuv li ndaaux, diemv caqv gorngv wangc mbuo noiv maaiz. Maiv wangc mbuo noiv maaiz, weic ndaauv nzuonx mienv. Fih ndaangc mbuo longc douz kangx, ih hitv mbuo mv longc douz, mbuo mv gorngv douz aqv. Mbuo fih ndaangc naaiv ninh gorngv, weic ndaauv nzuonx mienv aac, huov zong mv kangv guoqv. Ih hitv mbuo gorngv, mbuo mv longc douz, mbuo pui zoux mbuo gorngv nyutc ndaauh saaix guoqv nor hnangv. Maiv dueiv aac, yaac se gorngv nyutc ndaauh huov zong mv kangv guoqv, dueiv zong gorngv zamc guoqv. Naaiv mbuo longc doix damc, mbuo se gorngv doix dueiv. Ih hitv mbuo longc maaiz saanv, mbuo gorngv maiv zong sanv canv nor hnangv. Mv naaic gorngv mbeix mbaanh mv gux huaax gorngv miv zaaux. Yietv nzaac guoqv liouc ov, samx nzaac siqv nzaac gorngv sorngx sorngx caanv ndaanh i liouc. Zanc lorz gaav muonc ndaauv siangx gorngv sic zorqv muonc luqc. Siouc qiemx yaac se gorngv nyatv nziqc siangx yongc siangx cuotv sorv ceng. Ndaauh loz zic nyanc aac, da'hoi tongx sou ov wiangv leiz. Nzueic nienh gorngv mbaaix hiv nzueic nyunc mbaaix weic. Siangx mbaaix ov, sienx daaih gorngv muv nyatv. Hnangv mbaaix sienx daaih muv sic. Sienx duqv gorngv mouv nienh aac, mouv nyunc aac, mouv nyatv aac, mouv sic cingx zeih. Yaac se gorngv fuqv saeng, fuqv saeng fuqv wangc ziv nyatv. Juov ndongh gorngv fuqv gueix caeqv leih ziv nyatv. Sotv mbuoqc yienv ndongh gaax zic. Maiv jiv lorh zoih saanx. Gauh guoqv mouv nyanc i loix. Yaac se zengx waac muc nzuonx guoqv hnoi. Youv waac, youv se gorngv youv waac muv maac guoqv gaaix. Muc sic sorv ceng muv nyanc sorv yongc. Gauh guoqv mouv nyanc i loix. Yietc ndongh gaax zic. Siouc qiex gorngv sorv ceng mouv sic, mv maaih mbuo ganh gorngv aqv. Mouv sic gorngv mbix mbaanc aac corc nzaac, yietv horpc gorngv corc nzaac yietv sienx. Se gorngv aapv zoih siamx hnyouv gorngv leiz nueiv maaih daaih leiz ndaaux. Caanv muoz gorngv saan buv daaih luv ndorngx ndorngx nzienx hiv haengh doqc mouv hiaangx gorngv mouv liz. Buonv fangx dih mienh, mbuo ganh gorngv faaux mouv gaax muonc ndaauv siang. Siang sic gorngv sorc ceng mv zorc, hnangv sic sorc longc gorngv sorc ceng faaux mouv weic zorc gorngv mouv sic. Yuonx muonc i liuz gorngv yienx sienx lauh lorh hiaangx ndaanx. Caanv muonc saan buv hatv dingc nyei nziv jiv lorh zoih saanx. Weic ndaauv nzuonx mienh. Siangx cuotv gorngv sorc ceng naamh nyanc hnangv zorngx. Hlaax cuotv sorc ceng ov ni nyanc hnangv zorngx. Siangx cuotv sorc ceng jauv cie gorngv luqc horngc. Hlaax cuotv sorc ceng hoc saeng ninv siou. Saih longx ziqc nyanc dunx dunx yunc yunc. Gauh guoqv mouv nyanc gorngv i loix. Fongc cueiv nyietv nziqc nziqc muc doz bienx. Yaac se gorngv caix gaih mengh sic. Nyienx jaax zengv waac gorngv baav lengh lengh liouh nyienx jaax ziqv nziqc. Baac guanh zorc dorngx nyienx jaax ziqv nziqc. Lengh liouh nyienx jaax gorngv corc nzaac yienx sienx, baac gamh zorc dorngx yienx ndongc gaax ziqc gorngv ziqv nziqc. Siouc qiemx hic tuv zorngv maaz diemv bengh caan ndaanx. Maiv qiemx qiex zuqc zongx mengh hiaangx, waanc qiex gorx zuqc zongx sueiv waanc, mbaaih qiex lienc huaax zaux zaanv. Maiv sic ganh miv waanc, daav zorc baac ziqc ngaanc nzienx. Mbaaih lamh hiaangx ndanc liz noic, daav gaux sanc sengx gengh ndongc sanc maengc. Yaac se gorx baaih baac gaamv mangc ngorc ndongc, zuqc zongh hiaangx huoqv daanh sic baaix ceng, ndaix nziqc gorx yiemc njang sic mbuo. Sanc ceng daaih doz, haiz gorngv mbuo ganh biauv maaih faam-cingx, mbuo gorngv naaiv gorngv biauv maaih faam-cingx, mbuo gorngv ka'lengc nyungc. Sanc ceng daaih doz, yie gux gorx nyei ceng weic ndaauv nzuonx mienc. Haac ciev gueiv gorngv haav maah, dangx laamc mbaaih sanc zorv lorh jih weic. Mbaaih sanc zorv lorh jih weic. Zorv lorh gorx jih weic, ih sanc qiemx diemv. Ceng canv zaux zongh zaamh hiuonc, ndaaih yienh haac ciev ziv zaux. Ndaaih nyeic haav maah, zaux buoz gorx ndaaih samv huaanc lauh ziv zaux, huaanc zoih ih jongc. Mbe huaanc zoih ih jongc, buv mengh samx ndau liangv jiex. Hic tuqv zorng maaz diemv bengx gorx catv ndanc, yaac se gorx i ziex. Luv luv suonc tongx, haac luv gauh normh. Ngaanc nzienx se hic tuqv zorng maaz diemv bengx caan ndaanc. Ngaanc nzienx yietv cuih jouh buv jiemx dunh dunh yunc yunc. Nzoih zengx duqv haav ngaanc nzienx siou laengh cingv baac gamh fuov hiv. Mbe hic tuqv gorx zorng maaz diemv bengx caan ndaanc gorx sanc ceng daaih doz. Diemv nzoih gorx yaac se baengx ndaaux. Naaiv faam-cingx mbuo gorngv faam-cingx, ndaaih haengh feix mbuo gorngv haengh feix. Diemv nzoih gorx baengx ndaaux fuqv siangx jiemx eix longx fangx ndaaih nziqc yiemc yangh sic mbuo. Fuqv siangx siangx njoux gorx njiec guonx jienv fongc gorx liz noic. Jienv fuqv liz ndaaux yangh jauv yiem sic yaac se gorx hnaangx nzienx. Yangh sic hnaangx hauv catv muoz gorx sanv buv. Yietv liouh daaih luv ndorngx ndorngx. Yaac se gorx lorz doz yietv ndongc gaav ziv gaax muoz naaiv ndaauv siangx sanc zaux muonv nguaaiv. Nyiemv ndanc buv luv cangx yaac sanc sengx. Mbe sengx qiex gorx yuonc lueic guv lorz gaax ziv zuqc zongh hiaangx huoqv yaauv saax gorx hiv sanc ziemv haav. Haav siangx mbaaih bengx ciev lorz gorx ziv zaamh bengx ndaaux. Ziv zaamh bengx ziangx yaac se gorx baac gaamv orn tuv lorz maaz tueiv haav yietc sic. Weic fongc yietc sorngx, guoqv nzaax yietc zanc guoqv zaux yietc sorngx gorx yietc naaiv ndongc gaav ziv. Ziouc lorz gorx diepc caqv gorx wiangx liangv siouv ziv baac ziv gauh baav caeqv gaih mengh sic. Gengh guoqv horpc luv zongv sengx yiemc yangh sic mbuo. Naaiv morc qiex gongx yietv faix baanv. Yaac se gorx ziouc lorz siangx dangv mauv weic sienv zuqc jiv weic gaax sienx. Siev laapc mengh tien naaiv diepv duonx caeqv gaih daaih sorc yienx tongx. Wiangh biuv yienx haamx, ih hiv mbuo nzengc loc zeiz wiangh mbuo gorngv wiangh, mbuo loc zeiz jieqv mbuo se gorngv jieqv. Yienx haamx, juoqv yienx yienx zeiz, sorv wuonh yaac se gorx sorv muonc naaiv nyiemv ndongc gorx biouv muonc nyiemv haamx. Yienx naaiv fongc yienx nzoih laamc maaih gauh guoqv mouv nyienx ih loix. Mbe sienx youh nyic sic, yaac sienx youh nyic sic gorx duqv jienv yiemc sic yaac doz yangh haav yaac nzoih. Yienx ndongc gaav ziv ceng njaaux hnaangx zorngh yaac se gorx joux liangx. Yaac se sanc zaux muonv nguaaiv nauc zorqv yietv maengc yaac se gorx yungz zoux sic juoh saeng daaux. Weic ndaauv nzuonx mienv, koiv hoqc bungx hieqv tuotv mauh bienh nzengc. Ziemx bung gorx paaiv hliangv yaac se torv cuotv mbaaih zoih dongh tengx gux ndorh gorx jiv weic. Siou hiv yietv luv mengh hiaangx yietv luv sueiv waanv mbaaih qiex lienc huaav zaux zaanv daav zorqv baav ziqc ngaanc nzienx yienx engh nzoih laamc. Hoic ndaanh sic ziouc lorz gorx ndapv siangx gux ndoih jiv weic daav gaux sanc sengx gengh ndongc sanc mengh. gengx ndongc saanx maengx aac, baac gamh ngorc ndongc oix zuqc zongx hiaangx huoqv daanh sic baaix ceng longx taaih zuqc gaax sienx. Leiz weic ndau nzuonx mienh aac, zanc lorz gaax muonc ndau siangx. Yaac se gorngv taaih zanc ngaanh nzienx aac, cunx maaih porv hinc zong gorx li noic. Yietv cuiv nyic buv faam jouv feix jiemx gauh norm aac, ngaanh nzienx duqv haav ngaanh nzienx. Siou laengz aac, cingx fuqv gorqv nyei gorngv cuotv seix miuc jongx aac, cuotv seix miuc ndengc. Hiv nzienx aav fuqv haav weic fongc yietc sorngx yietc duqv fongc nzengc. Hnaangx zorngh saaux liangx siemx saaux gueix siemx mbong gorx li noic. Daaih doqc porv nqoi fiuv doqc gorx caeqv nzanc yaac se gorngv mbic mbaanx. Mbic mbaanx hiv ziqc yaac se gorngv lorz juoqv gux huaav miv zaauv naaic zorqv dorngx yongh ziqc nyanc. Diepc camv daaih wienh aav gux huaav miv zaauv. Mbic gauh baav jiv maengx ndongc nziv laanh hiongx sengx ziepc. Baac gamh taamh yiem zoih lorz gux ndoih ndaauv siangx. Mbaeqc ndoih ndaauv yaac se gorngv jiv li noic yaac se gorngv ziouc loix, ziouc hiuonx zuqc zongh hiaangx huox. Mbaeqc saanx ceng daaih doz, gorngv sic gorngv yiemc yangh sic mbuo. Mbaeqc ndau nzuonx mienh aac, naaic zorqv dorngx yongh ziqc nyanc. Yuonx muonc i liouc tuix haav lorz juoqv gux huaav miv zaauv. Mbaeqc hnaangx zorngh saaux liangx ziouc lorz gorx diemv caqv jauv longx ceix sueiv. Sai nzengc naaic se gorngv jauv longx gorx ceix sueiv gorx baav hoc saeng ninh siou. Sai nzengc zorqv saaux youh saaux liz ndaaux. Mbic ziouc loix seng jiv yuonh lueic guv lorz dengx guaav saanx ceng daaih doz. Zanc naaiv yongc buv fangx guaav zoih dongh tengx ndaauv siangx dongh namv siv baav ziqc bic liz ndaaux. Nguaaic zoih ndiev naaiv yietv duqv fongc nzengc hnaangx zorngh saaux liangx diemv caqv yietv faanx baac zong gorx miv zaauv. Baav guoqv jiv maengx ndongc nziv laanh hiuv gorx sengx ziepc baac gamh laanh hiuv taamv yiem. Daaih tongx baac zong gorx i ziex siangx ndaanh baav guoqv saanx ceng daaih doz haaix ndaanh baav guoqv buv luv zongx bengx. Mbaeqc yuonx muonc i liuz gorx yienx duqv fongc nzengc daanh tengx jiv maengx ndongc nziv. Mbaeqc dongh tengx ndaauv siangx jouh hiuonx aav yiemc yangh siv mbuo weic ndaauh nzuonx mienh aav zorngh qiv lorz siemv daaih qiv lorz mauz. Siemv hnyangx siangx qiv ziouv muonc siangx ceng huov muonc fongc tongx ngorc ngorc lengc ceng sengx ceng sai gorx yietv bienx ceng saanx nyic bienx aav yietc guv nyic ceng weic ndaauh nzuonx mienh. Daanh tengx yaac se jiv maengx ndongc nziv tiqv hangx gaav ziv sienh tongx saamx ndaauv liangv jiv. Laanh luoqc maac ndaauv i ziex buv maengx yiem fuqv dengx gaanx. Maac ndaauv i ziex baac gamh yietv cuiv nyic buv saamx njoux siv jiem. Daanh sic i cuiv nzuonx aav hinc zongx li nuaix. Weic lorz sotv guoqv yienx ndongc gaax ziqc gorx faaux mouc gaax muonc ndaauv siangx mbic mbaanx aav mouc nziv yuonh zoih mouc nienh aav mouc nyutc aav mouc nyienh mouc sic. Ceng sic doz ndaanx yaac se gorx zaqc ceng sic doz ndaanx qiex jienv ndoh ziangx aav yietc guv nyei yietv ziux aav i yiec hinc zongx li nuaix. Qiex yongh yaac ziangx yiem yongh yaac ziangx ndaanh zongx zanc maaih cin ninh hueix laangz. Ongx zongx zanc maaih juoqv wuonh longc zaangc muoz hnoi siemx dorngx yangh nyienh binc qiex yiem gen binc wuonx. Yangh nyienh binc qiex yiem gen binc timv yaac se daaih nyienh piqv qiex duqv bienx mbienv zeiz beuv yiem gen qiex duqv bienx buix zeiz zueiz. Fiuv nyienh qiex duqv bienx buix zeiz zueiz. Leiz yaac se daaih nyienh baac qiex zeiz beuv fiuv nyienh baac yiem zeiz zueiz hinc zongx li nuaix. Faah ziepc gorx nyienh dingh feix ziepc maaih nyienh hauv saaiv longx gorx jih wienh dimc. Yaac se gorx dongc zongx huaav benx tiex zongx huaav benx ngorc mauz lorz deix nyouc nyouc nyienx nyienx baac gamh daav porv yietc sengx weic lorz cuiv nzuonx qiex yongh yaac se Yaac ziangx yiem njongh yaac ziangx mienh muoz benx ziangx jih huaang dongh orqc, mienh muoz benx ziangx nzaaih suiv zaamv coux yaac se mienh muoz sotv duqv yaac se mienh muoz benx ziangx gorx qiv diuv. I duqv benx ziangx gorx diuv sai qiv nyuoz, mienh muoz benx ziangx gorx nyuoz sai benx qiv benx, mienh muoz benx ziangx gorx benx sai hongx saa daaih setv hongx saa daaih sai hinc zong li noic. Jih maengc ndongc nziv yangh sic yaac se gorx yiem yangh sic mbuo cuiv nzuonx yiem sic cuiv nzuonx yangh sic cuiv nzuonx yaac se gorx loz sic gorngv, yie guangc aqv, yie mv gorngv aqv, mbuo zuangx muoz-doic. Gorngv liuz hitv deix mbuo zuotc duqv liuz yie mv hiuv. Ga'ziex sic fongx zuqc zongh hiaangx huox siangx ceng gorx benx ziangx hnangv ndaanh bengx maaz. Dorngh ndaanh aqv buoz gorngv buonc waac se daaih buonc guv se nyei gorx nzox waangh fu mungh. Zaax ndorngx tuv diqv taaih zuqc ga'sienx aqv zongx waac gorx zongx ziangx. Zaapc nyic sienx guv siev meiv baav horc sienx niangx. Ga'liqv zongx sengx o, nguaaiv liqv zongx saanx. Yaac se gorqv nyienx daaih gaax ziepv lengh i zieqv tengx lengh yietc mengh ndongc nziv. Tiqv hangx orqc ga'ziex sienx tongx zaamc ndaauv liangx jiv laanh luqc maac ndaauv i zieqv. Buv mengh yiem fuqv dengx gaanx. Daaih gaax o, tengx lengh i zieqv ziepv lengh nyic nyic gorx huaanc zoih i jongx laeh. Maaih dauh ih zieqv gorngv taux naaiv liuz mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc oc. Buatc yie gorngv benx lorh mbuo bun yie camv norm like ấn chuông bun yie, camv norm đăng ký bun yie oc.